Assalamu alaikum warahmatullah, keén asó? Acá gorí bái, enóle onará bekkún gom asó. Onarár muúntu uggúa mas loi aiccí, mas ibá óilde hóli mas, añárar eçe hoóde. Te Lonkar mazé táke de yá, buijjó niya, Lonkar mazé táke de ibáre aññí dekí de beggúri hali dóra iyór mazé, buijjó na, añár duan, añár góror muúntu uore yá, buijjó niya. Te onaráre e hotágan buzáito somodde e mas fúare daháiyoré, duniyar mazé uggúa mas januar ibá yó dó siné, e Lonka yíanor mazé ibá asé dé, maní zór dile faní furai zagói, faní lamer uçér, lamer uçér. Mas ibá honódin aññí maní yíanttú loijjé dé nódekí, bólke iyór mazé asé dé yó dóte mas ibá uggúa bái dahá za dé. Buijjó niya, faní yíanor mazé rekkín sára faní inor mazé zór de, faní uçíyoré furai zagói, faní lami zagói yó dóte. Buijjó niya, zór furai baade, baade ki nohó, faní lami zagói, mas fúa táa zagói, hoitó somodde ó báiyain. Aziya mas fúaye dó íbar gór sinér, íbar elaka, íbar zaga sinér, lekin añára tuáñra nizor elaka, nizor gór nosinér. Zetará nizor gór banaibólla, nizor elaka banaibólla kucíc gorér, ítararé onorá ítarar théng báñgi dór. Buijjó niya, ítarar uça gorór. Buijjó niya, nize zodi kucíc gorí nofaillé, ar zone kucíc gorédde ítare goittó doóna bazi ól. Ze maincé añára de tuáñra azadilla bóliyoré nizor kurbani der, nizor fuzi aindor kurbani, jan malor kurbani der, duniyar mazé bazilé ítarar dóilla ham dórot honnúa táibo. Buzí faijjó niya, lekin añára tuáñra bekkúne ze bálai goittó saádde asé ítare ducmon buli thárir, ze ducmoni gorédde asé íte bálai gorér buli thárir. Buzí faijjó niya, Allaye añáráre sóiyi sóoc ata formok, hás goríyoré faillé video share goríba. Assalamu alaikum.